Үтүө күнүнэн Кирилл Егорович. Үтүө күнүнэн биэрэсэм янным здорово. Эн кэмгэ Бүлүү улууһугар салайааччы должноһыгар үлэлээбиккин, Верховный Совет депутатынан үлэлии сылдьыбыккын. Бүлүү улууһа үс Сэбиэскэй Союз геройдааҕынан биллэр Николай Алексеевич Кондаков, Николай Саввич Степанов уонна Алексей Афанасьевич Миронов. Эн ханнык геройу кытары ыкса билсэн үлэлээбиккиний? Кинилэр тустарынан мин бараларын билэр дьоннорум. Дьиҥэр, ол гынан баран Мироновы мин көрбөтөҕүм. Тыаҕа үлэлээбитэ. Мин комсомолга үлэлии сылдьан, кини комсомолга суох этэ. Ааһа ааспыт этэ. Степанов мин кини кытта өссө бииргэ үлэлии сылдьыбытым. Кини 45 сыллаахха училищеҕа үөрэнэ сылдьыбыта. Первый курсу бүтэрэн баран колхоһуортан тахсан мен учуутал буолуо суохпун диэн колхоһуор биригэдьиирдээбитэ иннээбитэ онтон интернакка сэбиэдис туохтаах воспитателлаабыта онтон средняя школаҕа пионер баһаатайдаабыта туох да принципиальнай сүрдээх көнө сыыһаны дуоһунаһыттан былааһыттан тутулуга суох сыыска буолла да этэ турар киһи этэ туох да хасса суохтук этэр ону эттэҕинэ оҕордук онон үрдээх туох бойобуой санаалаах киһи этэ кыра эрдэҕиттэн ол иһин биһиги туохха райкомолга Мин онно второй секретарь этим. Кэлирэммит пионерскай отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлэппиппит. Ханнык эрэ докумеҥҥа ор отдел сэбиэдиссэйинэн диэбиттэр этэ. Ол онно суох. Дьиҥэр пионерскай отдел сэбиэдиссэйинэн үлэлээбитэ. 43 сыллаахха армияҕа ыҥырыллыбыта. Бэһийигэр. Оҥорон 44 сыллаахха олунньуга дылы сэриигэ киирбэккэ сылдьыбыта. Быһыыта кини уҥуоҕунан кырата, 150 сантиметр кыайбат буоллаххына онно туохтууллар этэ, күүтэллэр этэ. Ситэ улаатыар дылы. Ол гынан 44 сыллаахха февральтан ылата Украинскай фроҥҥа Белоруссияны онтон салгыы тас дойдулары босхолооһуҥҥа бойобуой кытаанахтык киирсэн сэриилэспитэ. Уҥуорга түөр биһи сэриилэрбит тахсалларыгар көмөлөһөргө задание ылбыта. Икки буочуканы холбоому үрдүгэр Чаакка маһынан оҥорон баран, пулеметын онно ууран баран, бэйэтэ харбаан, туохтарын соһон, өрүһү уҥуор икки буоланнар туораан баран истэхтэринэ, чугаһаабыттарын кэннэ бочкаларын тэһэ тыалаан ааспыттара. Ону бочкалары тимирбитэ, ол эрээри пулеметтарын все-таки икки буолан уҥа биэрэккэ таһааран баран, уҥуорга биэрэккэ таһааран бараннар дьэ өстөөхтөрү тыалааннар киһилэри баҕастар кытыйбыттара. Уонна оттон биһиги сэриилэрбит субобуотан тахсаллара усулуобуйа оҥорбуттара. Онно ол герой аатыгар түһэрбиттэр этэ командирдар. Ону буолла ол 42 44 сылтан ким даҕаны ол дьоруойу биэрбэккэ сылдьыбыттара. Бойобуой Кыһыл Знамя уордьаны биэрбиттэр этэ ол тахсыбытын иһин. Онно уордьаннаах тиийэн кэлбитэ. Онон 90 сыллаахха дьоруой аатын биэрбиттэр оччо ким Язов диэн маршал бэйэтэ туттарбыта. Ол дьоруойскай знагын. Степанов оттон туохтан сүрдээх принципиальнай киһи. Олох сыыһаны сөбүлээбэт киһи харааныттан оннук харахтырдаах киһи. Ханна баҕарар сылдьар да сыыһаны көрдө да дуоһунаһыҥ төһөлдүгүттэн тутулуо суох, кини былааһыҥ хайдаҕыттан тутулуо суох этинэн кэбиһэр идэлээх киһи этэ. 58 сыллаахха бэйэтэ туруорсан лесхозка тугунан барбыта. Лесхоз үлэһитинэн, инспекторынан. Онно дьон барыта убаастыыр киһитинэн буолбута. Туох эрэ чиэһинэйдик быһаарыллыах боппуруостар баар буоллахтарына, нэһилиэнньэ этиитинэн кинини киллэрэр идэлээхтэр. Холобура, табаарым сэр буола тиийэн кэллэҕинэ, ону раскупорга кини көрүөхтээх. Кини көрдөҕүнэ эрэ сөбүлэһэллэр. Сэрии туһунан кэпсэтэллэр эбит этэ. Ону сутургутук кэпсиир иһи туокка бэйэтэ хайдах эрилэспитин олох кэпсээбэт иһи дуоста букатын. Уонна туох сыыһаны оҥорбут дьоннор, уоран кэрдибит дьоннор эҥин тутан ылан баран ону мастарын кыаммат эмээхситтэргэ иннэргэ тулаайах дьоннорго ыгын түҥэтэн биэрэр үһү. Эн үлэлиир кэмгэр Гаврил Осипович Чиряев обком первый секретарынан үлэлээбитэ, норуот барыта убаастыыр, ытыктыыр киһитэ. Гаврил Осипович Чиряев киһи быһыытынан, салайааччы быһыытынан хайдах этэй? Гаврил Осипович хайа эдэр сааһыттан киһи аймах дойду интэриэһигэр сулууспаларга аналлаах киһинэн этэ. Оннук киһи биһи Бүлүү торугар Кыадаҥда нэһилиэгэр 1925 сыллаахха төрөөбүтэ. Бүлүүгэ баһаам элбэх полицейскай диэтэллэр Муровой Апостол, Богодобускай, Скрипник, Гробовской курдук, Чернышевскай курдук дьоннор кэлэннэр биһи дьоммутугар Бүлүү дьонун бу саҕалыы өйгө-санааҕа көҥүл олох туһугар кэпсээн-ипсээн, иитэн-үөрэтэн барбыттара. Ол кэнниттэн кэлэр сабыдыалларынан олохтоох интеллигенция эмиэ нэһилиэнньэни саҥаны олоҕу сөптөөх суолга киирэригэр улахан көмөнү оҥорбуттара. Оннук дьоннор Бүлүүгэ Кулаковскай, Күндэ диэн поэт Аржаков Максим бэйэбит уолбут. Онтон да атыттар олоххо талаһыылаах буолалларыгар, прогрессивнай буоларыгар улаханнык көмөлөспүттэрэ. Онон Гаврил Иосифович төрөөбүт условията почвата диэн этиэхпин баҕарабын. Но онтуойа бар дьыала этэ. Бүлүү дьоно сэбиэскэй былааһы үөрүүнэн көрсүбүттэрэ. Биһи Бүлүүбүт сиригэр биир даҕаны бандьыыт этэрээттэ тэриллибэтэҕэ. Онон туох да ыраас дууһалаах дьоннор ортолоругар төрөөбүтэ. Мин кинини аан бастаан 1942 43 үөрэх сылыгар Бүлүүгэ биир оскуолаҕа үөрэнэн билбитим. Кини ол дьыл 42 сыллаахха тугу бүтэрбитэ. Аҕыс кылааһы үөрэнэн бүтэрбитэ, онтон оскуолабытын буоллаҕына салгыы үөрэнэри тохтотон сэттэ кылааска дылы сэрии бириэмэтэ тохтотон кээспиттэрэ. Онон салгыы үөрэммэххэ ол сыл 42 сылтан 43 сылга армия барыар дылы биһиэхэ военкомнаабыта. Военруктаабыта. Дьэ онно көрбүппүт биһи хайдах кэрэ дьоҥҥо сыһыаннааҕа аҕыйах хаҥалаах буолан баран олох дьоһуннаахтык оҕолору да кытта улахан да дьону кытта кэпсэтэрин онно биһи көрөр этибит. Онтон саас бэһигэр кини армия барбыта, ыҥырыллыбыта. Кэлин мин барбыт сирбэр Мугден куоракка Россияттан границатыттан чугас сиргэ онно тиийэннэр онно сулуурбалаабыттара. Гаврил Иосифович интендантскай сулуурбаҕа анаммыт этэ. 47 сыллаахха дылы сулуурбалаан лейтенант званиелаах төннөн кэлбитэ. Үөрэҕин ситэрэ Дьокуускайга баран хаалбыта. Үөрэҕин түргэнник, туйгуннук туттаран баран партийнай үлэҕэ обкомҥа барбыта. 1964 сыллаахха обком первый секретарынан анаммыта. Улуу Кыайыыны уһансыбыт дьоннор тустарынан эһиги өйдөбүнньүк кинигэни таһаарбыккыт, онно главный редактор холбуйааччыны үлэлээбиккин. Ол туһунан кыратык биһиэхэ кэпсээ эрэ. Пенсияҕа Верховнай Советка үлэлии сылдьан тахсыбытым. Оччотооҕу кинигэ дьиэтэ диэн ааттанар этэ. Бу биэс этээстээх бу нарсууттар салгыыларыгар. Ол дьиэҕэ редакция үлэлиир этэ. Партия областаах комитетин бүрүөтүн уурааҕынан тэриллибит туох редакция. Сэриигэ баран өлбүттэри уонна тыыннаахтан өлүттэри тыыл бэтэрээннэрин туох ааттарын-суолларын үйэтитэр сыаллаах-соруктаах эрэдээксийэ. Онно миигин солбуйааччынан кэл диэбиттэрэ. 12 ыл онно үлэлээбит. 10 томнаах память кинигэлэри таһаарбыппыт. Ордук олор онно сэриигэ өлбүттэри барыларын кэлири сатаабыппыт 62 тыһыынча киһини. 27 тыһыынчата армия сэриилэһэй диэн өлбүттэрэ, 24 тыһыынчата тыыннаахтыы эргийэн кэлбиттэрэ. Олору ол биһиги кинигэбитигэр килэрбиппит. Тыыл бэтэрээннэрин кытта килэрбиппит. Тыылга үлэлээбиттэрэ. 62 тыһыынча эмиэ Арыы кыайбат тыыл бэтэрээннэрин, сэрии бириэмэтигэр тыыл бэтэрээннэрин үлэлээбиттэрэ килэрбиппит. Онтон бу бастакы президент 47 тыһыынча киһини эбии киллэрбитэ, 5 сыл эбэн биэрбитэ. Онно 5 сылга 47 тыһыынча киһи Саха сиригэр эбиллэн тахсан кэлбитэ тыыл бэтэрээнэ. Урут ылыахтаах дьоннор ылбакка сылдьыбыттарын киллэттэрбитэ. Онон 107 тыһыынча киһи тыыл бэтэрээннэрэ бу память кинигэҕэ киирэ сылдьаллар. Баһыыба Кирилл Егорович баһыыба кэпсээниҥ иһин Улуу Кыайыы күнүнэ эйигин эҕэрдэлиибит уонна кытаанах доруобуйаны, этэҥҥэ сылдьыыны баҕарабыт. Көрсүөххэ диэри күндү көрөөччүлэр. Эйиэхэ эмиэ махтал, ыйыппытыҥ.